Sonidos de encuentro. Compartimos experiencias en movimiento. Muy buenas tardes, estamos en una nueva emisión de este programa de radio llamado Sonidos de Encuentro. Mi nombre es Silvina Montesino y ha comenzado el mes de octubre, razón por la cual estamos compartiendo con Elsa Cayupán, docente mapuche, quien actualmente vive en Trelew. Ella nació en Gastre, en lo que geográficamente se conoce como la meseta central del Chubut, Patagonia, Argentina. ¿Cómo estás, Elsa? Mari Lamien Silvina, Kume Akui, Feichi Radio. Te dije buenas tardes, Silvina. Estoy bien en este lugar, en esta radio que nos encontramos. Buenísimo, es un gusto para nosotros, Elsa, poder compartir este programa de radio, dado en llamar Sonidos de Encuentro, porque precisamente la propuesta de este programa radial es que el sonido de nuestros orígenes nos encuentre en el camino actual. Es en este sentido que es de enorme gratitud para nosotros como realizadores de este programa poder contar con tu presencia y todos los saberes que día a día transmitís como docente mapuche. ¿Querés contarnos acerca del idioma del pueblo mapuche? Bueno, para mí también es una alegría poder compartir nuestro conocimiento con tantos otros hermanos que estarán en distintos lugares, tal vez haciendo lo mismo, insistiendo en la enseñanza del idioma, de nuestro idioma, el idioma el mapuzungún, que significa el idioma del pueblo mapuche. Para quien no sabe, mapuche significa gente de la tierra, porque mapú es tierra, che gente, y el idioma es el mapuzungún, o el che sungún para algunos, o el mapuche sungún. Son tres versiones que así denominamos nuestro idioma. Justamente en esto de insistir en la enseñanza del idioma y la importancia que yo a lo largo de este tiempo he descubierto que tiene nuestro idioma, y que he perseguido ese objetivo por tantos años. Y bueno, y hoy puedo decir que soy docente mapuche porque bueno, estoy enseñando el idioma mapuche en una escuela primaria acá en barrio Abel Amaya, la escuela 174, se llama Cacique Casimiro Biguá, que es en la calle Daleoso. Entonces, bueno, también ahí cerca, a pocas cuadras, una escuela secundaria que es la escuela 793. También ahí yo comencé enseñando el idioma mapuche, pero tengo muy poquitas horas. Entonces, bueno, acordamos con la dirección de la escuela pasarlo al sábado en el horario del CAJ. Y bueno, y ahí me permite también enseñar por un lado el idioma, compartirlo con algunos hermanos, los chicos, que como el CAJ es un lugar abierto, es un espacio abierto para adolescentes y niños. También vienen las mamás, a aprender, y entonces bueno, también tengo la posibilidad de enseñarle el telar mapuche, que también es parte de el arte textil, corresponde a nuestro pueblo. Y para mí es una alegría por ahí encontrar que muchos de los adolescentes, niños, descubren que en el telar pueden realizar su pulserita, sus cintos, y que son capaces de sentarse al telar y poder aprender y sentir que pueden lograr terminar una prenda y sentir la alegría. Así que para mí eso ese espacio para mí es muy, muy importante también, porque he logrado que muchos alumnos, varones sobre todo, y sentir la alegría que lo lograron hacer ellos de algo que los abuelos, las abuelas lo habían visto hacer, pero que no sabían que ellos lo podían lograr hacer. Y ese espacio para mí me da mucha satisfacción. Y otro que también comencé en el 2010, bueno, todo esto desde el 2010, estamos hablando de cuando comencé. También en el 2012 tuve la posibilidad de se convocara a través de un proyecto en la escuela, en el Instituto de Formación Docente Artística 805, para la enseñanza de la lengua mapuche, como un taller optativo para la carrera de locución. Así que bueno, eso también fue significativo en este último tiempo. Y también desde el año pasado, en un cuatrimestre, en el otro cuatrimestre, sería en el primero,
me propusieron la cátedra abierta de lengua y cultura mapuche, que ahí sí yo ya la llamo lengua y cultura mapuche, a través de un proyecto también, para los docentes. Cátedra abierta a docentes de nivel inicial, primario, secundario, universitario, abierto a todo el público. Así que eso también es una nueva propuesta que ha surgido del instituto y que yo he podido presentar y a partir de talleres de interculturalidad como que surgió esta propuesta y para los docentes y abierto a docentes y alumnos del instituto y abierto a toda la comunidad de Trelew. Buenísimo. Estamos con Elsa Cayupán, quien nos está relatando su experiencia como docente mapuche, quien desde 2010, como decías Elsa, estás desempeñando esta tarea en la escuela primaria 174 del barrio de La Maya, la escuela secundaria 793, donde también realizás un taller de telares mapuches, y en el Instituto de Formación Docente y Artístico número 805, donde estás en el segundo semestre con los próximos egresados de la carrera de locución, en la carrera nacional. Y además, también en este instituto, nos decías, estás en la cátedra libre, apuntando y desde una perspectiva que desarrolla la interculturalidad. Entonces, queríamos preguntarte, ¿qué significa Mapuzungún? Bueno, Mapú, como ya sabemos, es tierra, y este Zungún es habla o idioma, sería habla o idioma de la tierra. Y esa conexión con la tierra, ¿cómo es para la cultura mapuche la conexión con la tierra, el territorio? Y eso es clave para cualquier mapuche poder tener su relación, la espiritualidad o el contacto con la tierra, es lo que permite ser mapuche, porque si no somos mapuche, porque no tenemos nuestra tierra, no tenemos nuestro territorio, esa fuerza que te da los elementos de la tierra. Por eso, todos los taíl, todos los cantos sagrados tienen relación con nuestros apellidos y tienen esa relación con la tierra, con los elementos de la naturaleza. Que por eso, nosotros cuando decimos un mapuche no puede estar sin la tierra, no puede estar, esto de haber perdido la posibilidad de estar en contacto y de tener nuestro territorio es que ha posibilitado perder nuestra identidad. Entonces, yo creo que hoy, después de 500 años, estamos diciendo que hoy nuestra historia, a través de la memoria irrenunciable que tenemos los pueblos indígenas, es que hoy estamos recuperando nuestra cultura, nuestro idioma, nuestra costumbre, nuestro territorio, pero se hace visible la lucha y es el esfuerzo de la lucha. Por eso es tan valioso por ahí los hermanos, las comunidades que defienden con su vida el territorio. Y esto es un ejemplo que dejaron nuestros antepasados, nuestros loncos, como Calfucurá, Pincén, que han sido olvidados y negados y borrados de la historia argentina. Y esta es la memoria que hoy nuestro pueblo está sosteniendo y levantando. Así que esto nos permite aportar a la verdadera historia, a la otra historia que nos fue contada, y que podamos tal vez empezar a entender desde la diversidad y a entender la diversidad, porque si yo no conozco al otro, no lo valoro, imposible que yo lo pueda sentir. Y apelando a la interculturalidad, es que vamos a compartir con los radioescuchas un audio donde Aimé Painé habla sobre la poesía mapuche, y es un fragmento que está disponible en YouTube y es un trabajo realizado por Radio Patagón, justamente Radio Patagón y la otra historia, lo que estabas hablando, Elsa, la historia que primero no fue contada y que actualmente no es de difusión masiva, pero aquí estamos presentes y vamos a honrar esa ancestralidad de la que venimos, ¿sí? De la nación mapuche. Entonces, ¿querés agregar algo sobre este relato de Aimé Painé? Sí, traer a la memoria a Aimé Painé, una de las primeras y para mí muy importante referente que comenzó no solamente en nuestro país, sino recorrió distintos países llevando la voz, el taíl, sobre todo ese canto sagrado de nuestros apellidos, de nuestra tierra, de los elementos de nuestra tierra, que ha sido única su voz y
y hoy, a pesar de haber fallecido muy joven, ella sigue estando vigente en nuestro corazón, en nuestro piuqué, sigue latiendo y seguimos escuchando la voz, y para mí es una alegría escuchar a Aimé Painé y tenerla hoy presente en este programa también, con esto del taíl y su relato, su memoria, su preocupación también por descubrir esa otra historia, porque bueno, ella fue llevada de Río Negro, de Jacobasi, donde nació, a Buenos Aires como pupila en una escuela católica, no sé, de monjas, no sé cómo es en ese tiempo, no sé cómo era. Y bueno, y ahí descubrió que ella tenía ese don de cantar, de poder interpretar, y se sentía como encerrada en ese espacio que no le era propio, y salió a descubrir y a buscar a través de la gente nuestra, de las ancianas y los ancianos en la tierra, en el territorio. Volvió al lugar y aprendió esos taíl tan maravilloso que lo ha hecho, y que lo seguimos escuchando. Así que bueno, para mí es muy significativa, porque fue como yo le contaba recién a Silvina, es la persona que me levantó, o sea, que tuvo como referente, que me sirvió a mí como referente para empezar mi lucha, mi conocimiento, mi identidad, buscar mi identidad. Por eso, bueno, cada uno tenemos nuestro tiempo y nuestro espacio y nuestras personas que hacen que nosotros seamos capaces de continuar y de tener ese aporte, y para qué fuimos elegidos en este lugar, cuál es la importancia de nuestro existir como persona y cuál es el aporte que hacemos a nuestra cultura. Entonces Aimé Painé fue una referente que te dio luz en ese camino de encontrar tu propósito. De empezar, sí. Por eso para mí es una alegría hoy escuchar a Aimé Painé. Compartimos entonces los relatos de Aimé Painé en este audio realizado por Radio Patagón y La Otra Historia, la voz del pueblo mapuche. Para que tengan ustedes, a veces me dicen, Aimé, la poesía mapuche está en el canto. We, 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 ah, we, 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 ah, we, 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 ah. We, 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 Imaginamos nuestro mapa de la República Argentina. Había mucha gente indígena, distintos grupos. Bueno, hoy el sur se conoce por el pueblo mapuche y el pueblo tehuelche. Y el quien más perdura es el pueblo mapuche. Quizás algunos dicen por guerreros, por belicosos. Pero fíjense que por haber sido así nuestros antiguos, aquí estamos, vivos aún, tratando de ser argentinos, tratando de que nos sienta el resto de la sociedad como tales. ¿Qué sabemos
de pronto, de los grupos indígenas, nada. Pero aprendamos, comencemos a aprender. Quizás todos ustedes han tenido alguna referencia del Perito Moreno, han leído, han estudiado. Pero quién sabe de Inacayal, Poyel, Uchalao, Tehuelche, caciques importantes que de la mano de ellos, del Perito Moreno, recorrió el sur. Por eso están los lagos. Ese es el olvido, la ingratitud que nos ha tocado a nosotros. La participación de nuestra gente ha sido total. ¿Quién sabe de Currupilum, de La Pampa, cuando ofreció sus 1000 lanzas por si se volvía a repetir lo de las invasiones inglesas? ¿Cuántos han estudiado ese aporte que dio el cacique Currupilum? Sin embargo, eso está en el archivo de la nación. Eso es parte de nuestra historia. Nosotros sí lo sabemos. Escuchábamos entonces de Aimé Painé, La voz del pueblo mapuche, en este fragmento realizado por Radio Patagón y La Otra Historia, desde Esquel en el año 2011. Estamos con Elsa Cayupán, ella es docente mapuche y aportando a la interculturalidad, enseña el idioma, el mapuzungún, el idioma de la nación mapuche, en la ciudad de Trelew en distintas instituciones. Contanos entonces, Elsa, para la nación mapuche, ¿qué es el 11 de octubre? El 11 de octubre es el último día de libertad, pero también es el día en que queremos con este Estado argentino empezar a escribir o a decir o a contar la otra historia, que podamos ser visibles, que nuestra voz se pueda escuchar, no que se niegue y se deje, en el olvido como ha pasado en todo este último tiempo. Yo creo que hoy, a través de la lucha de los pueblos indígenas en general, a lo largo y ancho de América, se han hecho visibles nuestros derechos. Por eso, hoy podemos decir que hay derechos que están vigentes en leyes como el convenio 169 de la OIT, que es un convenio internacional, la Constitución Nacional, la Constitución Provincial, y entre esos derechos está el tema de la enseñanza del idioma mapuche, en este caso del idioma mapuche, el mapuzungún. Justamente hablar del idioma y de la cultura del idioma nos permite, justamente un idioma nos permite vincularnos, es el vehículo de comunicación para cualquier pueblo, y que nosotros luchamos porque esos derechos sean reconocidos y tengan plena vigencia, no que sean un mero escrito en la Constitución o en los convenios internacionales. A partir de eso es que nosotros nos preguntamos y hacemos hincapié en que la historia misma tiene que empezarse a reescribir, y en esto nuestra voz es imprescindible. ¿Qué es el idioma para las comunidades? ¿Cómo se condensa esa identidad a través del idioma? Es lo que ha permitido que hoy podamos hablar de recuperar nuestra historia. Por eso, el hecho de que el idioma es el vehículo que nos acerca a nuestra propia cultura. Y recuperar el territorio, de alguna manera, es afianzar ese idioma que está dentro del pueblo. Es afianzar el idioma y es afianzar nuestro nexo con la tierra. Porque la tierra, si nosotros hablamos en nuestro idioma, la tierra no escucha. La tierra escucha nuestro idioma. Claro, el mapuzungún es el idioma de la tierra, es el idioma de la gente de este lugar, de todos los elementos de la naturaleza, los sonidos, por eso los taíl, donde vos tenés el taíl del viento, del río. Por eso los elementos, cada uno de los elementos, el río, la tierra, la montaña, el oro, la plata, los elementos que son todos elementos y que están vinculados también a nuestros apellidos. Entonces, todos estos son los elementos que hace que el idioma podamos encontrarle sentido al idioma, y nuestro idioma nos está marcando ahí la cultura. Ahí está la cosmovisión de la que hablamos a veces y que es difícil de entender y justamente la recuperación nuestra como pueblo tiene que ver a partir de esa recuperación del idioma. Recuperar el idioma implica necesariamente recuperar el territorio ancestral mapuche. Indudablemente, está vinculada. Vamos a compartir entonces, para incluir el arte mapuche. Pichimalema hace una interpretación de una canción sagrada del viento que es autoría de Aimé Painé, ¿cierto? Sí, que es el Curruf Taíl. Curruf el viento y Taíl es el canto sagrado del viento.
Buenísimo, compartimos entonces la interpretación que hace Pichi Malem, la canción Sagrada del Viento, cuya autoría pertenece a Aimé Painé. Goodbye, my goodbye, why when could roof my become could roof my goodbye, my goodbye, my Willa, where the boy got you, my willy, my become could roof, I'm willy, could roof, I'm willa, we got you, my got you. Ngulu could roof, my ngani, my nganga. Makod verpuin kura, mainga kura ma. Longko lemnga mamel chenga mamelenga. Longko lemnga mamel chenga mamelenga. Agradecemos por acompañar esta iniciativa radial a Pura Energía Almacén Natural, ubicado en Pellegrini 1632 de la ciudad de Trelew. Pura Energía, Almacén Natural. Pausa te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa, ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa,
en la calle Mitre 560 en la ciudad de Trelew. Compartíamos entonces de Pichimalén la canción Sagrada del Viento en una interpretación que realiza de Aimé Painé. Entonces continuamos con Elsa Cayupán en este programa Sonidos de Encuentro, nuestro programa de radio. Queríamos preguntarte, ya próximos a la llegada del 11 de octubre y también del 12 de octubre, que hasta el año 2010 en Argentina se conmemoraba como el Día de la Raza, y a través de un proyecto de ley y la aprobación por decreto de una nueva instauración de este día, donde actualmente el 12 de octubre en Argentina se conmemora el día por el respeto a la diversidad cultural. Elsa, contanos qué ha sido para la nación mapuche desde 1492 hasta esta etapa, 524 años, ¿de qué historia para la nación mapuche? ¿Cómo la cuenta la historia oficial y cómo la han vivido ustedes? ¿Cómo la vive el pueblo mapuche? Sí, por un lado se sigue manteniendo y todavía tenemos que reflexionar con respecto a cuando decimos si realmente fue un descubrimiento. A nosotros nos enseñaron así, fue un descubrimiento, Colón descubrió América y nosotros decimos, ¿fue un descubrimiento? No fue imposible que haya sido un descubrimiento porque existían pueblos y culturas diversas y muchísimas. Entonces nada tuvo Colón para descubrir, ni tanto conquistadores que vinieron. Otro planteo que hacen los historiadores a lo largo de todo este tiempo y hablan de que fue un encuentro de dos culturas. Por un lado la cultura occidental y por otro lado la cultura de los pueblos originarios, los pueblos indígenas. Pero en realidad no fue, tampoco podemos hablar de que fue un encuentro, sino pensamos a reflexionar, porque generalmente un encuentro entre pueblos tiene que ser de compartir, de aporte, pero bueno, nada de eso pasó cuando vino Colón. No vino a compartir y a entender a la otra cultura, vino directamente a esclavizar a la población y a robarse todo el oro, la plata y a llevarse y a mantener esclava a la población para que le sirva a esa otra cultura dominante que vino. O sea que cuando reflexionamos, tenemos que reflexionar en ese sentido. Entonces no podemos tampoco hablar de encuentro. Así que los historiadores, los docentes y tantas personas que a veces se ponen a hacer un análisis en este sentido y conformarse con que fue un encuentro no hay violencia, no hay exterminio de población como vino. Entonces bueno, y otra de las cuestiones que también se plantea, que se habla de un choque de dos culturas, pero en un choque es casual. Entonces, y acá tampoco pasó eso, no fue casualidad que vinieran los conquistadores y quisieran dominar, esclavizar y hacer y robar un territorio que pertenecían a distintas culturas. Sí, vos estás diciendo que tampoco fue un choque. No, tampoco, para nosotros tampoco podemos plantear como un choque. Sí, nosotros los pueblos indígenas decimos que fue para los pueblos indígenas o los pueblos originarios fue un genocidio. Entonces, bueno, en este reflexionar que tenemos que hacer como sociedad, tenemos que entender que fue un genocidio. Pero no todo se destruyó, no todo se olvidó. Por eso, bueno, hoy los pueblos siguen resistiendo. No olvidaron su vínculo con la tierra, no desconoce su territorio. O sea, volvemos nosotros a recuperar y a reconocer nuestro territorio, a reencontrarnos con nuestro. Pero para eso es necesaria una reflexión de toda una sociedad, en este caso el Estado argentino y los estados en general. Entonces, cuando nos reconocen como preexistente, estamos diciendo justamente que estábamos mucho antes de cualquier estado. Y en este sentido habías traído un tema de música para compartir que es de Huechequeché Ñatragún. ¿Querés contarnos? Sí, Huechequeché Ñatragún es un grupo musical de hermanos de Lamien que son de Chile y han estado por acá, por la ciudad de Trelew, por Esquel, por toda la provincia recorriendo. Yo tuve la suerte de conocerlos y me pareció valioso el aporte que están haciendo desde la recuperación de nuestro idioma y contar la historia a las nuevas generaciones. Y vos te encontraste con ellos, porque ahora vamos a compartir un tema de música llamado Mapudungun Fing. El Mapudungun Fingé, que dice aprenda el Mapudungun. Y justamente lo que llama a reflexionar es de que
en nuestro idioma está toda esta cosmovisión, toda esta historia que tenemos como pueblo. Es muy interesante porque una de las enseñanzas que nos deja es que los chicos tienen que aprender el mapuzungún, que ahí está nuestra identidad. Tenemos que sentir orgullosos de esa nuestra cultura, porque es eso lo que nos dejaron nuestros ancianos, de que recuperemos nuestro territorio, por recuperar el idioma, por recuperar nuestra forma de organización propia, por recuperar nuestras formas y nuestras normas de vivir. Huechequeché ni Traún entonces mantiene a este pueblo en su lengua viva. Vamos a compartir Mapuzungún Finge. Entonces el grupo de música en traducción es Huechequeché ni Traún, significa jóvenes reunidos, dijiste. Sí, jóvenes reunidos, sí. Y Mapuzungún Finge. Mapuzungún Finge. Aprenda Mapuzungún. Compartimos entonces, aprenda Mapuzungún.
Sungule inta inke gumungele ay na flaya kain tramkle ay mapunyine wen meo kom rume kumel kale ay mayum kule kain tayin ko fika cheye meo kimuka ne wen meo tayin yu ke ni sungun kimu wain in kawain fula rume aye kule tayin piuke tayin gwai tang e alu tatufa kume sungu tayin kunyo suntua Jok tu ke tayin piuke tap tap ma kenya wen tu ke lu kume kenya ni pu ke mungene ma punal tu ke tayin yaman nyal tayin kume al tual tayin adam tual in chin tayin kemen piuke tu kuine fasale mon tu chin ventelain welu tuai tayin kawan tayin mal wen kon kinyo klei chuma chin yam nyal kan tonin chin kabayel kan tuai chuma chin butrako yamin chin wen yo chu yu tuai ya na we la wanglen kuruf kechal lungu ke kan yu kele wala ken chin amona champale ma puche dun meo piuke meo putuki ma puche dun meo tayin al kan tu chipali ma pudun go vigneta in tamal kutun ne komplike ye wegine ke pepe pa mi piuke ma pudun go vigneta in tamal kutun ne komplike ye wegine ke pepe pa mi piuke ma pudun go vigneta in tamal kutun ne komplike ye wegine ke pepe pa mi piuke ma pudun go vigneta in tamal kutun ne komplike ye wegine ke pepe pa mi piuke Pausa. Te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa. Ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa. En la calle Mitre 560 en la ciudad de Trelew. Compartíamos entonces de Huechequeche Ñitraún habla el mapuzungún, que se pronuncia Mapuzungún Fingué. buenísimo. Estamos con Elsa Cayupán, docente mapuche, quien enseña el mapuzungún en diversas instituciones aquí en la ciudad de Trelew. Y para darle un cierre a este encuentro, este primer encuentro de octubre, Elsa, ¿tenés alguna frase que sintetice tu actividad diaria, tu trabajo? Lo que quieras compartir para este cierre del primer programa de octubre. Yo quisiera compartir Nehuentuaimun Compuché. Nehuentuaimun, la fuerza. Esta palabra que a nosotros nos permite unirnos y sentir esa fuerza y cada vez que nos encontramos poder entender qué significa esta palabra Nehuen. Entonces yo creo que este Nehuen que a veces nos deseamos entre nosotros, entre hermanos, cuando nos juntamos y tenemos alguna actividad para realizar y nos deseamos Nehuen, Nehuentuaimun Compuché. Fuerza a toda la gente. Esta palabra de Nehuentuaimun Compuché me gusta compartirla y que todos podamos saber que esta fuerza la tenemos interiormente y a veces no la tenemos que empezar a descubrirla nada más. Como mapuche tenemos que empezar a descubrir nuestras fuerzas interiores para poder tener más entendimiento y ese entendimiento entre nosotros que nos permite empezar a reencontrarnos. Así que bueno, eso dejo para que el Nehuen y la fuerza de nuestra tierra nos reencuentre. Buenísimo, muchísimas gracias Elsa Cayupán por disponibilizarte en esta tarde y acercarte hasta los estudios de la radio para compartir en esta perspectiva de interculturalidad en la que ya nos posicionamos desde el programa de radio hacia el 11 de octubre como el último día de libertad de los pueblos originarios y este próximo 12 de octubre como el respeto a la diversidad cultural. Mucho Nehuen entonces para todos los hermanos y hermanas que nos están escuchando en distintos lugares y nos vamos con tu frase si la querés repetir en el idioma mapuche. Nehuentuaimun Compuché. Gracias por el espacio y bueno, hasta la próxima. Peucayal. Peucayal quiere decir hasta la próxima, hasta pronto. Muchísimas gracias Elsa y Peucayal. Peucayal. Compuché, Rakiduam, Claimem, todas las personas que defiendan el habla de su origen estarán besando directamente a su tierra, Mapumeu, a su tierra, Mapumeu. Gracias por permitirnos compartir contigo este rito fraterno, ofrecido a nuestra madre y a nuestro padre,
palabra y sentimiento, abrazo de canto, compromiso de libertad y sueños, grito de esperanza y paz para el dolor y para el llanto, fuerza de amor, canto, más vida. Desde la oscura tiniebla de la inconsciencia me levanto con su amor en viva fuerza y hundiendo en mi pecho una canción, embriagado en la esencia de tu existencia, fabricando con mis manos la esperanza, hoy sintiendo en cada hombre tu presencia, liberando el sufrimiento con tu amor. Mi arauco que un día te hizo suyo, batallando tu cruz en sus maderas, desgarrado el huelel en sus laderas, hoy levanta tu símbolo de paz. Acacios floridos se me muestran, mis gorriones cantan trinos de primavera y la sangre derramada en el valle en flor renacerá, en flor renacerá y gritará libertad, y gritará libertad, y gritará libertad, y gritará libertad. La libertad de la vida, la libertad del amor, la libertad que sembrará la tierra con su luz, desde la oscura tiniebla de la inconsciencia, me levanto con su amor en viva fuerza y hundiendo en mi pecho una canción. Libertad, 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 libertad. Nosotros, Radio Escuchas, nos volvemos a encontrar el próximo viernes a las 17 horas, con más interculturalidad y con más respeto a la diversidad cultural. Muchísimas gracias. Sonidos de encuentro. Historias de quienes hacen amando y aman haciendo.
Sonidos de encuentro.